Amen, a Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi, je prie, a Baba Ṛebbi, dans ces moments, a Sidi Ṛebbi, akk fell-aneɣ, a Sidi Ṛebbi, i yettekkiɣ nekkini d watmaten-iw. Tout, a Sidi Ṛebbi, le corps de Christ, chaque frère, chaque, a Sidi Ṛebbi, sœur, anda ma yella, maintenant, a Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi, ad t-id-tezzuɣreḍ, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Chacun, a Sidi Ṛebbi, chaque membre de ton corps, deg wacu l'affliction, neɣ deg wacu l'épreuve, a Sidi Ṛebbi, neɣ i yettɛedday di lewqat-agi. Ma a Sidi Ṛebbi ɛzizen, keččini, a Sidi Ṛebbi, mi ara tɛemdeḍ quelque chose dans notre vie, tu contrôles tout, tu es au contrôle de notre vie, a Sidi Ṛebbi, c'est pour éclater ta gloire, a Sidi Ṛebbi, di le point-nni. Bac akken, a Sidi Ṛebbi, que tu sois glorifié. Wakken, a Sidi Ṛebbi, isem-ik ad yettuɛeḍḍem, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi, ad d-tzureḍ, a Sidi Ṛebbi, myal gma, myal weltma, a Sidi Ṛebbi. Ad ɣ-tefkeḍ, a Sidi Ṛebbi, ṣṣber, ad ɣ-tefkeḍ s ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi, s tezmert n ṛṛuḥ-ik, de persévérer. Ad neṣber di l'affliction, ad neṣber di l'épreuve, ad neṣber di lewqat iweɛṛen, a Sidi Ṛebbi, ad neṣber, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, di myal ḥaǧa, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Xaṭer akken d-yenna wawal-ik, la patience, il produit la victoire, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Il produit la gloire, a Sidi Ṛebbi. Il enfante des choses extraordinaires. A Sidi Ṛebbi, tseɛɛu-d, a Sidi Ṛebbi, lecɣal-nni i tebɣiḍ keččini, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Bi isem Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ di lewqat-agi, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, que cet esprit de persévérance, a Sidi Ṛebbi, envahisse chaque frère, chaque sœur, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Dans le corps de Christ maintenant, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Myal gma, myal weltma, a Sidi Ṛebbi. Parce que tu es, keččini, a Sidi Ṛebbi, nettemcabi-yak. Et keččini, a Sidi Ṛebbi, tu es un Dieu de persévérance. Kečč, a Sidi Ṛebbi, tṣebreḍ-aɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Tesɛiḍ ṣṣber. I ṣṣber, a Sidi Ṛebbi, d lferwi-inek, a Sidi Ṛebbi. Ad t-id-tessufɣeḍ di myal gma, myal weltma, a Sidi Ṛebbi. Iwakken ad naweḍ à la destinée-nneɣ, iwakken ad naweḍ ad nexdem lebɣi-k, iwakken ad naweḍ ar wayen akken i tettṛaǧuḍ keččini, a Sidi Ṛebbi. Amen. Au nom de Jésus.